Klavye bu değil öncelikle. Bir saniye. Merhabalar, ben Burak. Bu klavyeyi ben neredeyse bayağı uzun süredir falan kullandım ve paslandı. Yani takım değiştiriyor ikide bir. Bir siyah oluyor, bir beyaz oluyor. Bunlar çıkabiliyor işte, böyle çıkabiliyor. Normal düz klavye işe yarar ama bunu değiştireceğim. Ya şimdi şunu çıkartayım ben de ya. Ya bu klavye artık öldü, yani bitti. RGB falan dediğimiz şey de gitti. Sonra gittim bunu aldım. Lan fatura. ALG K 8614. Alex'in ses Blue Switch aldım. Çünkü neden olmasın. Buradan da görebilirsiniz şeyleri falan. Şimdi açayım hatta da bıçak gerek kalmayacak galiba. Buradan açarım size. Evet. Yapayım artık, bir şey olmaz ya. Klavye Blue Switch dediğim gibi. Klavye bu, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama klavye bu. Tamam, yeter. Şimdi biraz açacağım şimdi bunu. Evet, burada da açma şey varmış. Açıyorum. Şimdi açılacak. Hop. Bağla. Evet. Öncelikle kargo düzenli falan iyi lan. Evet, şimdi klavye yavaşça çıkart. İşte bu. Evet, klavye bu. Evet, bir saniye. Şuraya koyacağım. Altında koymalı aparat da var. Bu tamamen şey gibi biliyorum. Bir de şu var. Tuş çıkarıcı. Bu lazım bana ya. Gerçekten bu lazım. Şunu da çıkartıyordum. Şakasız bunu da çıkartıyordum. Korumalı gelmiş. Bir de bu var. Şu var. Neyse, evet, bu böyle bir şey. Bu işte böyle. Full K White Hot Punch falan diyor. Yüzünü kenara attık. Şunu açacağım ilk öncelikle. Neden? Çünkü bunu açmam lazım. Bunu kullanacağım çünkü yandan açıyormuşuz. Büyük ihtimalle mıknatıslı değil gibi ama işime yarayacak bu benim bayağı. Mermi gidecek büyük ihtimalle. Bakın mermi gidiyor bak. Çoktandır bakıyor böyle, gitti. Mermi çoktan gitti bir şey poşetlere neredeyse. Evet, şimdi bunu da açalım. Evet, bunu da açtı. Bunu da açalım. Evet. Bir dakika. Mıknatıslı, güzel. Mıknatıslı güzel. Hayatımda ilk defa Blue Switch falan alıyorum. Ses ayarlaması, ışık ayarlama falan var. Ses ayarlama, N4, N3 falan filan. Keylogger şeyin nerede reader'ın? Evet. Bunu nasıl çıkartıyorduk? Evet. Burada Blue Switch olduğu gözüküyor mu bilmiyorum ama. Güzel. Ya mermi, şu poşetlere aşık oldu yemin ederim ya. Ya mermi. Şimdi klavyeyi takacağım ve göreceksiniz. Şimdi şunu çıkartayım ben ilk öncelikle ve bağlayayım. Bağlayınca nasıl bir hissiyet. Uzunluğu kalın, kablosu da kalın, güzel. Kablosu kalın olması benim için daha iyi. Şey olmaması için, yani o bile şak. Şu ikisi olması benim için, hatta klavye için çok şey verici. Güzel. Işık güzel. Işık nasıl değiştiriliyor? Evet, onu da bilmiyorum ben. Mükemmel. Buradan mı değiştiriyoruz ışığı? Bu ışık mı? Buradan ışık değiştiriyormuşuz. Bunu hatta ışığı kapatayım da göstereyim. Evet, ışık böyle. Kendi stilimi bulsam çok iyi olur aslında. Kendisini bulsam. Güzel. Bir de o suda deneyeceğim.
Umarım işe yarar. Oğlum bir adamı öldürsem yeter lan. Mükemmel. O eyvallah lan. O lan öyle. Yeee. Seni sağ sol yapacağım. Galiba hileydi, ban yedi. Herif hileydi, ban yedi ya. Evet, klavye çok güzel. Çok sevdim. Evet, artık bu mouse niye böyle lan? Niye çarpılıyor kamerada? Bilmiyorum ama bende çok normal gözüküyor. Çarpılıyormuş. Evet, bu kadardı. Red Switch. Red Switch. Abi, ne alaka lan? Bu Red Switch, pardon. Çok özür dilerim.